Maanneraangatta siunertarisarparput. Pujoorilaarnissaq. Iqalunnut pujoorinissaq. Iqaluit pujorlugit sulialaarsuugaluartut kisianni pujorniarsarisarpagut paarnaqqutaannavimmik mamarnerpaajusarmat. Taamatut maani tikissaagatta taava sapaatip akunneranut naatsorsuuttarpara immaqa inulaarluguluunniit. Peqarluartillugu pilertoraangatta ullut marluk ulinneri sisamat naammagisarpagut eqallinitsinni. Tassa ullormut marloriarlugu ullut marluk piniartarpugut. Taava pujoorneri naammasseriaraangata aamma saluarsigassaagami Iqaluit. Iqaluit aatsaat pujuinnarlugit nerineqarneq ajorami uatsinni. Pujoorutaa qaavaniiginnartarami. Uninnganerminni pujoq iluatungaani paneriartuaarnera aqqutigalugu pujortaa ilummut millugukkiartorneqartarami. Taamaaligaangami aatsaat Iqaluk naammatsittarpoq. Una ajornaqaaq. Isuqutsilaarsimanera immaqa malugisimavaa. Aamma tisallugit ineqqasinaarnaveersaagassaagami ila akamma. Natsialiortungaana siallugu. Tikaanngulliusaa orsuani orsulerluni baconilaarluni. Pita tupermikani siatsivoq ukua naatsiiartassaajuaat qanillisaakkiga. Aammami qisussassakkut qanoq issanerput. Aa, uunga. Uunga, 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 uunga. Ai. Massakkut tikaanngulliminiliulerpunga. Silakkut ingarusukkaluarama sila anorlernermut. Ingaraangummanni ajulerama. Iqaluup eqaaqqutigivaa qanoq iliorumagaanni aalisakkatuulli allatut. Nerisassatsialassuugami. Kisianni tassa pujoorineq uatsinnut pingaarnerpaaq. Pujoorisalernitsinnut pissutaanerpaavoq. 80-ikkut qiteqqukkiartornerani aasakkua sulini ajorama. Aalisarneq piniarnerlu inuussutissarsiutigigatsigu. 80-ikkut qiteqqulluinnaqqinnaartut aalisagakillisorujuugami. Taava aalajangerpunga misilillunga eqalliarniarluni. Aamma pakatsinngeqaagut. Pilisarneq uagut pissarsiarivarput. Nuliama aanaata oqalualaavi, taavalu ataatama oqalualaarisartagaa pujoorisarneq pillugu. Qanoq pujoorigaanni pitsaanerpaamik angusaqarsinnaanini taakkunannga pissarsiarivarput. Ajunngilaq, ajunngilaq. Naa, aap. Tassa taakku ikani salillugit ajattaat massakkut pujornialerpakka. Ukuninnga paarnaqutinik naammassinissaata tungaanut najorujussuakka aamma qimalaartarsinnaavakka qimannialerukkit, uku qisussaannaammata qameqqaarallassuara qimannialerukkit. Inneqartinnaveersaassagakkit pujukkakka ikumasaqattaaruni una pujukkakka uissinnaagakkit taavalu nakkaatillugit. Qisussaannaavinni pujuilluni sissuernartorujuugami taanna inneqartinnaveersaarnissaa. Isugutallutik pujoorlutik, pujoorlutik periartik ilaanni innineriataartarami taava inninippata taanna innertaa qamittariaqartarami pujoorteqqillugu. Taava panerpallaaleraangata qisussat imaattunnguamik isugutsertaarlugit tassa pujoortittarpakka. Soorlu makkua ila aasaq manna qisussat ajornaasannermut. Kisianni tamakku uummaasut atorniarsarisarpakka isugutalaaraangamik ajorneq ajorput. Soqqinnerumaannguit. Suliarisarneri uagut fabrikkimi inuusuttuararsuulluta sulisarnikuugatta taakkua. Suliarinissaat tisanerit, errortuinerit, Sungiusimareeratsigit. Inuunitta ilagiinnartutulluunniit pigivaat. Kisianni pujoorinertaa. Nuliama taanna suliarisarpaa. Tassalu uanga pilisitsiinnarpunga nuliamaakkua piliai. Uanga piniartutut, aalisartutut oqaannarsinnaavunga. Taavalu tisassutut. Nuannertaqaaq taamatut suleqatigiilluni sualummik inuusunnerugallaratta aningaasarsiorfigilluarallaratsigu. Aasakkut pissarsiffigilluartarparput. Eqaluit suliarinerit pisariugaluarlutik aamma aningaasakkut takulluarnerat. Kisianni aamma akisussaaffittaqarlutik illuatungaatigut annertuumik uatsinnut piumasaqaatit eqqiluisaarnissamut pitsaasumillu suliarinissaannut piumasaqaatitaqarlutik. Taagulliuneqaa siaasarpara. Naatsiialissuarput, samminannguup naatsiiat ingerlappai. Taava aamma ukua qiporaq, baconi, uanittut, naasunnguillu. Aajukua taakku aamma naasut akugisakka. Qajaasat, ulannerusat, aningaasat taakku assigiinngitsut katersornikuusagut neqitaanullu kununngaluak kuliullugit mamarsaatitut atulaassuaq. Inuit ilaasa immaqa ullorparuit immaqa ullut arlallit pujorsinnaasarpaat perusuttut. Uanga kisianni tassa naammaginisarpakka ilaanni 6 tiimi, 8 tiimi ilaa taamatut. Pissanganarpoq aasiit qulaalerlugit nakkaasoqarsimanngikkaangamik nuannertartorujuugami. Qiianartarpoq aamma pujuinnalerlugit, najuinnalerlugit. Imaalisarpakka ilaanni 2 tiimit missaat pujoriarlugit 1 tiimiluunniit. Uninngatilaaqqaartarpakka aamma iluaqutigisaramikku pujoriviit iluaniittut. Uninngalaarnermini taanna pujoq iiniassammassuk. Iluaqutigiinnartarpalluunniit immaqa unitsillattaarlugit. Taamatut pujorlugit. Ingerlatiinnaaveqinagit. Pujua nerpianut iserluarnerussammat. Tupermipa. Mamarulut. Isseqalaarlutik mamarnerusammat. Sipingi. Nunasunniaarsuaq. Marluugallarmat uani pujoriviit. Aappaa allami pujorisoq, aappaa allami pujorerujoq. Taamatut pujorerujoortarpugut. Nuann. Angutit taakku qassuserillutillu, iqalunnillu tisallutik pisarput. Aap. Nuannersorujussuarmik ila angalaaqatigiittaratta aamma angutiviakkullu. Taavalu naapeqqinnissaq upernaammut pilersaarutigilereertarpoq sumunnassuugut, sumunnassamaarpisi? Inuit ilaasa pisariunnginnerummata tangooq soorlu nunap qaavaniittut tamanna atortarpaat qimattaartaramikkik. Kisianni tassa uagut mamarinnginnatsigit taamaattut. Makku atornerusarpagut nakkartoqarsimanngikkaangat pujuisuulluni nuannertartorujuuvoq. Iluamik naammassillugit. Ila uku suliarujuugamik. Aamma nakkaatinniaraanni uullugit. Suliallu taama pisariutigisut. Nuannerpallaarunannginnami taamatut. Aamma aallaqqaataaneeqqissagaanni. Ukiugassaq aamma ila tamanna tutsi piatartoq. Aamma mamarsimassaaq. Ai. Taavalu torrallalluinnarsimavoq. Aatsaat misilippiuk. Ulinnerusaq. Naamik. Naamik. Assut taamatut akunnillugu. Assorsuaq neqimut, siatamut. Soorlu allaanngilaq. Soorlu silaannarissutillugit. Aamma uku. Pujualaarlutillugu. Kaneriartornani ilaarlugu taanna. Pujorutinissua. Isumutavallaarunnaariartornani ilaarlugu taanna qillersaatit. Aamma massakkut. Aqagu naammalereersimassapput. Anniaqina. Naammagunnersut takulaarsinnarlutik. Atagu. Ajunngilaq. Taapsuu. Ajunngilaq tassunga sunnilaannarlutik. Suilaarluarniassapput. Amerlasoorsuit ataatsikkut pujorlugit. Tassaniileraangamik isigalugu kusanaq. Nuannerpoq maaniillu. Ila, nuannertorujuugaa. Inuttut qamuuna pissarsinarpoq aasiit. Tarnikkut soorlu sivitsuumiippoq aamma malugilissuara tarnikkut qamuuna inuttut pissarsisimallunga, nukittuallaatigisimallugu. Nuannertarpoq assut taamatut eqalunnialaartarluni, pissarsilaartarluni. Aammalumi pissarsiassat piinnarnagit aamma inuttut nammineq. Nukissamik allerfiusaamik pinngortitarsoq. Nuannertartorujuuvoq. Eqaloqarpianngikkaluartoq. Ataasiarlunga pujuivunga. Kisianni ajunngilaq, pissarsiannguaq qujanartorujuupput. Tassa aasiit aamma tigullattaarluni mamartorujuussaaq. Maaniinnerput nuannerpoq. Sapaatiumut maanngarpugut taava ullut siulliit marluk. Seqinnarissorsuugami nuannisartorujuuvugut. Maani eqaloqarpallaanngikkaluarpoq qangaaninngaanniit eqaluisanneruvoq. Kisianni pissarsilaaratta qujamanarpoq. Nuannaarutissatsinnik aasiit tuniluutigisassatsinnik massakkut pissarsilaarpugut. Inuttut qilanaarlunga maannarnissara assut takoqqinnissaa massunga qilanaarisimavara. Malugisinnaavungalu assut eqqissiartorlunga. Qamuuna silarsuara ilora alliallat. Ilungersorpallaarunnaarallat immaqa soorlu. Tuallat maqaasisimavara manna killernga. Eqqissisimanartorsuugami maaniilluni ippernaqalaaraluarpoq ullumikkut sila qasiarsaarluni. Kisianni tassa naammassivoq. Pujukkat aajuku. Qassasaluarput, eqikkariaannanngulerput, aqagu. Ullaakkut silammut aallassuugut. Panerpallaalerami kila. Uku siulliit. Panerpallaalerami. Suu. Sukkaq. Suu. Panerujorniarpit? Tassa naammalersimapput, naqissinnaajunnaarsimapput. Usissari.